Kumana na ũneeni wa mũsumbĩ wa tene Kenya, Uhuru Kenyatta, aikũlya mũika wa Gen Z kũũngama na kũkitĩa aki syoo, President William Ruto nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti maeke kũkitanĩthya amũika na maũndũ mathũku, ĩndĩ vandũ vake mamamanthĩe myanya ya mawĩa. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kauntinĩ ya Bungoma, President Ruto nĩwaelesya kana atongoi ala meũkitanĩthya Akenya metuma nthĩ ĩtaendeea na mbee, o yĩla maĩlĩte kwĩthĩwa maithũkũma mawĩa ala manenganĩtwe nĩ silikalĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akĩneenea kanisanĩ kũya kauntinĩ ya Bungoma, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana ũneeni ũmwe wa ndongoi nĩ wa kũothotheea mũika kũete nduuthĩ na kũtwaĩĩsya wanangĩko ũla ũtonya ũtũnga nthĩ ĩno ya Kenya ĩtina kĩ-maendeeo. Our young people, they deserve the best from us. Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country. Ũneeni wake ũyũka kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa mũsumbĩ ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta kwenda mũika kũũngama na kũtetea aki yoo vamwe na nthĩ yoo mate na wia. Shida ya watu siku hizi, everybody ana, sijui mumeogopeshwa, sijui, even you Gina, ninaona, rudi uingie hii, ma Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights, bwana. Sio kukakaa hapo, wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Msikubali hawa watoto wetu tunawapenda. Mwaite majina mnataka, mwaite Gen Z, these are our children. And we are responsible for them because it is our responsibility to make sure that they get good education, they get good mentorship, they are of good character. Former president kuambia vijana wetu warudi kwa street kupigana na serikali, na hiyo ni wivu, na nchi hii wakati itapata shida, hata yeye, hata kama ako na mali nyingi, yeye pia atakuwamo ndani hapa hapa. Kavindanĩ o kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwathingĩla kana mũvango wake nĩ kũĩkĩĩthya kana mũika nĩwakwata mawĩa nthĩnĩ wa mĩvango ĩla silikalĩ ĩvanĩĩe na yĩendee na kwĩkĩa. Kuna nafasi pale kwa ICT Hub, kuna nafasi pale kwa soko, kuna nafasi katika mpango yetu ya housing, kuna nafasi katika County Aggregation and Industrial Park, kuna nafasi ya labor migration. Jipange na hizo nafasi, na ndio maisha yako itasonga mbele. That is what we must do. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio mpango yetu, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango kwa mapenzi ya Mungu itafaulu. Ruto o ta ũu nĩwavyaĩe ĩtheka ũneeni wa akosoi make na kwenda Akenya mekĩe vamba matũ kwa aa meũmũkosoa. Musikuwe na wasiwasi na wale ambao wanaongea mambo mengi. Hao wanaongea mambo mengi ni kwa sababu wamekwama na hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have. Ndio mnasikia tu matusi, oh, sijui nini, tufanye maandamano, sijui tufanye namna gani. Lakini Kenya itasonga mbele. You can take that assurance from me. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Ruto eatĩanĩe na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, spika wa mbunge ya katiba Kenya, Moses Wetangula, katĩ wa ndongoi ingĩ. Kuna wengine wamekuwa wakitoa porojo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ndio amesimamisha mambo ya kuunda IEBC, ati anachelewesha. Nataka Wakenya wote wafahamu kwamba kuna wengine walienda kotini, sio serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo ilienda kotini kusimamisha uundaji wa IEBC. Rais wetu alipata nchi ikiwa hali mbaya, na ile mwendo amepiga hatua, hata kama tusipohesabu vitu vingi, mumeambiwa walimu wangapi wameandikwa kazi. Sisi kama wakulima hapa tulikuwa tunahangaika na mbolea mfuko moja shilingi 7,000. Sasa ni 2,500. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.